Hey guys, good morning. Jotono haino hai ani vlog o lamsogo. And tini ni vlog wngkha onek long drive. Long drive vlog wngna nai tongo tini ni vlog wngkha. Tamni hwnkhe tini Mono o sari o thara nai tongo. And tini Mono o sari o thanai just ah jaga o onek long drive wngnai tini o jana hoite onek hakchal lamo. Tabuk motamuti 7ta baji tongo. 7ta tei hai rok baji tongo, hwnkhe belai kheno hachal, hwnkhe naigena bomo hai and norokno phunuknai just gari kaphuru bomo hai feelings, amorok jotono nai tongdi norok. Khaliya phone na, kaisogwi. Kisa bar khaliya pho. Ha? So, hwnkhe chwng thalaina lai tonglaio, yango tongo chap song, kwbangma tongo. And chwng tak thalainai. Guys, chwng tabuk thalaina nailai tonglaio sadi o. And onek lama kolok, 2 ghonta ni lama. So, norokno cinematic look rok phunuknai bwskango sadi rokni. And phunukma hwnkhe phunuknai, norok nai tongdi. So, chwng tabuk gari kana thanglai tonglaio. And aswk nungnai. Naidi, naidi ko, bole naidi, naidi ko. Naidi, naidi ko, bole naidi, naidi ko. Naithokmo se o yalwiti, changmo se o kormoti. Naidi, naidi ko, bole naidi, naidi ko. Naidi, naidi ko, bole naidi, naidi ko. Naithokmo se o yalwiti, changmo se o kormoti. Khajari duma nini le, changku chare ma nini le. Khajari duma nini le, changku chare ma nini le. Naithokmo se jala khe nang khado. Oi asom naithokmo se jala khe nang khado. Buso sarioma, buso sarioma. Maya wngthaima, nungno naya tongmaya. Buso sarioma, buso sarioma. Maya wngthaima, nungno naya tongmaya. Naidi, naidi ko, bole naidi, naidi ko. Naidi, naidi ko, bole naidi, naidi ko. Naithokmo se o yalwiti, changmo se o kormoti. Naidi, naidi ko, bole naidi, naidi ko. Naidi, naidi ko, bole naidi, naidi ko. Naithokmo se o yalwiti, changmo se o kormoti. So, hello guys, chwng tak phaisok paikha Ambassa o. And yang tongo. Gari belai kheno khorang aswk kok rok paiya wngwi mano, Ambassa bazar o tak phaisok paijak, Dhalai district. And finally, mane, chwng gari kamani motamuti 2 ghonta kawi thangkha. Tei 1 hours rok nangano aja sagwi nani sadi o. And lengkha gari kamani bo. Kok saka hwnkhe tungphlai se phaio. Gari bisingo wngwi. Hwnkhe chini bwskango gari thangjak, chwng no last wnglai tonglaikha. And borok bai malaiya kho, borok boja naising tongno chwng saimanya. And jamai rok bo sogwijak, jamai gari bo sogwijak. Borok khe gari kubui mano par wng maya. Hwnkhe tam bahai sakri sa, mane gari kama rok lengkha tabuk swk jora tei 2 ghonta motamuti gari o mang 2 ghonta aswk paikha. Tam hin sanai, ang to gari belai kamani balokjak, ang to kunu wngjakya. Hachal hachal bebak no thang paijak gari kawi. Aise. Ang kunu wngjak. Mane sori rok to kisa hai wngkha hai se. Mane phungni mai kisa chama ba ko bai. Hingke nobar nangkhaino hamthang hwnda. Nobar nangkhaino thanda thanda nangkhaino abo teibo susto wng thangkha hamse. Dakti dakti kaham no. Kunu wngya kho hinda? Kunu spot o kunu wngya kho. Actually chini bwskangni gari o khai kisa mane phainai rok wngkha thalaikha. Kisa mane tam disturb hinani wngjak. Aswk lama kolok bwla tei se turning rok tongo hwnkha hwnkhe. Haswk tei turning kwbang aboni gwnwi kisa kosto wngjak laio atwi hai. So, hwnkhe norok to aswk phaimani lama rok norok no phunugwi phaikha, norok nukha na. Lama rok motamoti chikon yang aswk chathaiya. Mane main road phano ta belai kosto wngo chalokna gari rok atwi da. Mane tabuk tam hin sanai ni abo tabuk lama kwtal rok swlamnani bagwi kisa misa lama hamya wng tongo. Bar hwnkhe yang gari rok doi maya. Hwnkhe tabuk Ambassa bazar lai drop just paiya kho, laiya kho. Just tabuk lainai. And town hall bwskango tabuk Ambassa ni. Ha? Ambassa ni town hall bwskang gira? Bwskang no. Ambassa town hall bwskang. So tabuk hwnkhe Ambassa town hall bwskango chwng already no tabuk Ambassa bazar lainai. And norok nai tongdi teibo just aro thangwi phunuknai. First time Monu o thang tongo tini ang. Mane sadi ni through twi phano ta. Actually nwng Monu o sogwi kha? Sogwi ya. Ha? Sogwi ya. Hwnkhe tang no first time Monu o sogwi mane ayang jaga o sogwi ya kho. Mane lama tei khe himtwi. Tamo? Badam. Badam. Oh. 5 taka. Yang o ayang vlog tongnai rok ore maya phai songna hai se. Badam rok iko yapari rohoro. Ma to tong chika kisa ma khai chinai da. Bachi da hai. Jotono bag ribai di kolsa kolsa. Bag nai ko jotono sikagwi tongo. Mo mangso chai mana bagwi do. Mangso chai mana. Mangso kaham chana bagwi baba masa o. Nobar nangmani bwkhwnai rok pura mar wng thangbaikha kwrak kwrak wngwi. Aswk wngkha kha. Ani bwkhwnai khe wngkha beng beng. Ha? Beng. Belai khadui gwnwi beng tok. So first time Monu o thang tongo and aini Kalbari rok nukya kho bomo hai Kalbari tini no nuknai. Tabuk hwnkha hwnkhe bomo hai Kalbari mane aingo wng. So guys, taisa haino hai malainai tin tabuk hwnkhe. Nini bagwi no kok samani lengkhana chai so kere. Okay. Thank you. Kok sana bagwi. Hwnkhe tabuk hwnkhe tongni-granai just lama o kisa aswk kok saya belai lengo gari bisingo tongphlao haisi. Hwnkhe teha malainai sogwi. Aini samo no phaisiya, maya ni kono sagra de. Aini samo no phaisiya, maya ni kono sagra de. Chang rinai bai chang tongnai ma. Kormo aslang sodo dembu maya chang torma. Nung di naithono, hamyo bai nangkhe. Raja sayo de, nungno snamya tinai se. Nung di naithono, hamyo bai nangkhe. Raja sayo de, nungno snamya tinai se. Nai de, nai de ko, bole nai de, nai de ko. Nai de, nai de ko, bole nai de, nai de ko. Naithomo se, oya loiti. Changmo se, o kormoti. Nai de, nai de ko, bole nai de, nai de ko. Nai de, nai de ko, bole nai de, nai de ko. Naithomo se, oya loiti. Changmo se, o kormoti. Changmo se, o kormoti. Finally guys, Monu bazar o tabuk phai sokbaijak. Yang o Monu bazar norok nugwi mankha na. Monu bazar o tabuk phai sokbaijak. Yang o tongo. Yang chwlani gari tabuk malaiya kho. So, aswk journey ni pore tabuk phai sokpaikha Mono Bazar. Mono Bazar sokpaikha tini. And dibor wngkha, so jotono no dibor kaham. Aswk mane gari kata twi phano dibor kaham wngkha. Phungni hoite phung kaham ni hoite gari kamani dibor kaham wngkha. Hingke tabuk o Mono Bazar ni hoite bwswk sal ko saimaya kho. Ayang o tabuk Mono Bazar ni motor stand. O bwskango chwng tabuk sokbaijak. Hingke tei bwswk sal ko saimaya kho, oro no haikhe kaijaknai chwla phaikhe tabuk thalaikha hingke jat saimanai. Aswk hachalo gari toni phai hwnkhe. Tabuk oro kisa bwthak lainai lengkha. Ayang jail khulgri. Jail khulgri payango phatsa. So, tabuk Mono Bazar o fresh khaiwi tabuk kaisa thalainani bagwi gari kalaijak. Ayang bwskangni borok bikumo bwthaka hwnkhe no bo pura sudinani manthaka aswk ses wngkha bo 3 ghonta gari kaman pore. Hingke tabuk Mono ni hoite tei thalainai. Thanai Mono o. Kaijaknai chwla khai to o ja phai nasimani saimaliya. Chwng khai kaijaknai lejak tongna. Chwng bono phone khlaimani bini call habya wngwi chwng bo kisa lekha. Kaijaknani bagwi bo lejak soka chwngno. Ai lama hachaliya diba, jotono kisa gari kamani chakropjak twi wngo. Mukhang thangwi theba sini kang kai, thaba thangwi theba sini kai. Ang kok sare. Oh, yang ada angkol ada. Moro pura takra mang se moro. Chakrop. Number one, tunggu sara oke bawa tena. Chakrop jakhan kunung ya borok. Asa sakum tana chur buti kai wngko. Nong ni hoite mai chai phaimang phaimang tao sai thaiko. Tao sai ko. Wai se chwng 220 taka sai phaijak chwng tabuk. O jaga o. Bo bohogo da. Bo bohogo da. Chwng tabuk thanglai tonglaio kalai pandao yango bwskango chwlani gari tak se nuksio. Nukya borok chwla. O aini yalwi ma kha phinangste, khunju romye nungno sori ngale. Kothai hathai ni bing bai salai tongwi se, risi twiye nung khuye ta thangde. O aini yalwi ma kha phinangste, khunju romye nungno sori ngale. Kothai hathai ni bing bai salai tongwi se, risi twiye nung khuye ta thangde. Oh, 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 ah, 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 oh, oh, oh. Haino hai bwthakjak o jaga o. Tak phano se sadi malaya ho, aswk khe 3 ghonta gari kaman pore phano se. Bisuk sal khamo na ma swnai gari. Ayang o bwskango aswknai, ayang o lejagwi location naimang naimang pura ramprai thangkha. Bo aswk khe lejakha sadi. Bini bagwi twi bo ses pai thangkha. Ang bo mangna nang. Bo mangna nang pai thangkha. Nungya. Iko umma duita botol twi tongo. Aswk twi. Mosa twi. Chwng nungya, chwng twi sikangya. Duita botol pairi nungna nai tongo bo. Ang nungya bo lama de. Ani extra botol pai ko. Bo driver chalogwi bo twi. Haiphano nwng lejagwi bo haiphano location naiman saimaliya ayang no. Ui sal tongnai. Gari ni nokhorna muchung chuba bo. Hai to gari ni nokhorna muchung di aske latang thangkha. Mane aske hachal hwnkhe gari. Oh, tamo ano chak tongkha. Nwng khai mane tamo mane nobar rok nang muchung ya ta. Buikhe joto, buikhe joto ni ko gari ni borok joto nokholai thalai. Nwng sino dong se oro. Oh, nwng khai, nwng khai. Ang khai to nokhorna muchung di. Ang tabuk tai nobar sa sinai ba, tabuk to sogwi tongo. Ang nobar sa sinai ba. Oro tel si bazar ni habrok bahai mani tel si ongkor ka ang mayo khui thanai. Ang muna ang khokya. Je puri rok khaimani situ bahai rok mang khangai no. Kok khui thanai, amo ang ya gari bising tongo, kung kung khai, amo kam. Actually, dol rok Khailengta bazar motamuti torma hai nongo, o jaga o. Travel ni bazar de tongo. Travel ni bazar de klai. Travel rok bai milijak nong na, jeta ba khwnani. Ade da? Actually, mo travel bai ja, travel ni bazar da, bongni bazar da saimaya. Ebono bong borok bo nugo, chini borok bo nugo, hwnkha hwnkhe aswk uansukmaya. Yang mono side ni jodi kebo ani vlog nai tong hwnkhe mo Soilengta bazar travel ni da, travel ni ya, na bong ni da, milijak da, amo comment khai sanani tapok ya no, ang saimano muchung ta. Hwnkhe abono comment khai sadi, jodi yang mono side borok, mono side digini ani vlog no nai tong hwnkhe norok ano comment khai sadi, o Soilengta bazar bahai travel ni da, na milijak da. Hwnkhe abono comment khainani tapok di. Hwnkhe chwng tabuk thalainai, just chwlani gari already nongkhor thangkha, chwng tak nongkhornai. Tei bwswk salkha saimaya. Nar thangwi mala lai hai se. Aswk kok saliya lama o lengo belai. Hwnkhe mai rok o khui thanai bwla. Hwnkhe aboni gwnwi aswk kok saliya tei lama o tei kok saliya do. Just aro thangwi, aro thangwi malai lai sinai norok bai tei kok saliya. Puila nono nugwi ani khapang kha kobor chakha. Twma jani wngno ani mungsa siliya khao. Puila nono nugwi angbo khapang kha kwmai thangkha. Twma jani wngno khao. Uansuk manliya tini. O jadu hamjakma de hin bono. O rangchak hamjakmano hino bono. Hi guys, sari kaham norokno jotono. Tini sari o phaikha, en sok paikha, tabuk mai chai paikha, sari kung tongkha, en yango GCL tongo. Bo tini first time ani vlog o phai tongo. Ha? Kwtal, kwtal borok. Kwtal borok phai tong yango. Yang risa, risa bo khajak le. Bo chini, mane chini Tiprasani bukung no bo, mane swbaiya ho tep tor na ho. Ha? Are hai, yango. I gari jora. Hingke yango tabuk berai tongo, Sadibari o. En, samno. Manda? Bahai hai wngkha. Hingke nwng sadi, nwng swng sakar da, nwng sadi, sadi hai bo hai wngkha. Oh my god, yang o tring, tring kanya nai tongo, mato. Onek naithok nai. Stage tormani. Sama boto bwsa song rok phai hai ma tongo oro. Stage level ba sinai wngkha ha. Yeah. Oro sara bosor no wngkho. District level. Bosor bosor no tei wngkho. Hingke o jaga o ang jodi no nok gana hingke o jaga o ang tiring na hai kamo. Ade da, nwng hai kamo sade. Hingke sade ni mami rok chawi nwng bahai wngkha ma tongkha. Tei tamo kaham no kha. Tamo kaham no khe. Mui rok mai rok thobai khe no. Adi se. Nini mwkhang bo nukna nang sio. Ke nwng tabuk. Ati ya nwng yang para to tongthokjak sakri amsi. Para o de. Para o de tongthogo. Ya. Kota dukan o, school o tongo. Ma kotor kotor hwnna. Oro tiring rok kaina nai tong hwnka. Actually tiring rok chwng joto jana kaina nang ade da amo to chini Tiprasa ni kaisa mukumu hinjago. Yang hwnkhe to bo Tiprasa ni hwnkhe to tei se. Tamni khe bo risa rok khajak hwnka. Hwnkhe amo. Hwnkhe mai kwchak kha onek. Hwnkhe bahai wngkha sakari sadi phaiwi. Lama rok kunu wngya na belai ne? Wngya. Ha? Wngya. Swngkhe bono swngdi. En yang Kulosong parani borok ta iko. I Kulosong no swngdi. Kulo norok sadi thaira? Ha? Ha? Sadi thang hai kya? Chini yang si taklai tiring state level wngnai ble kotor. Emne oro borok bangna na tiring. Abon kusuk motamoti kotor khaino dukan rok bo wngkha swnamjak hwnkhe. Tam nwng nogo thanda muchung kha? Ha? Nogo thanda muchung yara? Muchung ya? Nwng oro thwijak dina ya. Yang hai to nogo thanda muchung jakmani iko mok tong hamogwi. Mukti si phaijak hai tong si bini. Emne tak nogo thangphuru onek, emne chwng tak nogo thangphuru onek hor wngnai, hwnkhe abono horo kwchangnai le ri kutung kutung tongma phano uanaya, haino khrap khrap soi ri paithang hwnda. Hwnkhe ani viewers rokno ang kaisa kok swngna muchungo. Norok tini chwng Mono o phaikha, en Mono phai sadi o phaikha, just kisa tei lamani journey rok norokno phunukha. Norok bahai wngjakha comment khai sadi. En na naithokjakha na naithokjakya amo jotono comment khai sadi. En tei kaisa hwnkhe yang Mono side digini ani viewers tong hwnkhe norok tola o comment khai sadi haisi. Mane ang saimano chwng atwi hai khe. Iko yango tongo mwnaisong, borok hwnkhe tak photo rok shoot khalai tonglaio. Ha? Is, dukho nangkha ang norokno DSLR pai mari sinai khwnano. Borok sadini jotono mai chai pai photo rok shoot khalai tonglaio tabuk. Yangni sokat twlangna bagwi Mononi. En yango Kulusong borok berai tonglaio o jaga o.